Пулнӑ. Унсӑр пуҫне кун йӗркинче ытти ыйтусем те пурччӗ. Вӗсенчен пӗри – Шупашкарта 8-мӗш хут Пӗтӗм тӗнчери кинофестивале ирттересси ҫинчен, ачасене сывлӑха ҫирӗплетмелли кану лагерӗсене яма путевкӑсемпе тивӗҫтересси ҫинчен те. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Республикӑри кашни районта, хулара ҫу уйӑхӗн 9-мӗшне сумлӑн паллӑ турӗҫ. Тӗп хулара уйрӑмах Хӗрлӗ тӳремри Ҫӗнтерӳ парачӗпе Вилӗмсӗр полк акци палӑрчӗҫ. Кӑҫал вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе 8000 ытла ҫын утса тухрӗҫ. Ҫӗнтерӗве 70 ҫул. Ҫакӑн пек хаваслӑ та ҫав вӑхӑтрах тунсӑхлӑ куна халӑх ирех пуҫтарӑнать. Ҫӗнтерӳ палӑкӗ патне пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран чечексемпе килеҫҫӗ. Пӗрремӗшсен йышӗнче ветерансем. Наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем малтанах Ҫӗнтерӳ паркӗнче мӗн пулса иртнине тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ, унтан Хӗрлӗ тӳреме куҫрӗҫ. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хаклӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсем! Сире Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе пӗтӗм чунтан саламлатӑп! Ҫӗнтерӳ парадне курма пин-пин ҫын пухӑннӑ. Ҫӑлавҫӑсем, полици ӗҫченӗсем, ҫар офицерӗсем, кадетсемпе курсантсем стройпа утса тухрӗҫ. Унтан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗслӗхсенчен пуҫласа паянхи ҫар техники, ретро-автомобильсем, ОМОН хастарӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут казаксем лашасемпе джигитовка ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Парад вӗҫӗнче авиаци ӗҫченӗсем тӗрлӗ ялавсемпе парашютпа сикрӗҫ. Ветерансен хушшинче паян кӑштах хурлӑх курӑнать. Мӗншӗн тесен вӗсен хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене, юлташӗсене кӗтсе илеймен, юнашар ҫук вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир ҫамрӑк поколенисене яланах вӗсен ячӗсене асра тытма хушса хӑварасшӑн. Тавтапуҫ, тайма пуҫ вӗсене ҫакӑн пек уяв кун. 2012 ҫулта пуҫланӑ «Вилӗмсӗр полк» акци ҫулталӑкран чӑваш ҫӗрӗ ҫине те ҫитнӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсен ҫырӑвӗ халӗ те малалла тӑсӑлать. Вӑрҫа хутшӑннӑ хурӑнташсен сӑн ӳкерчӗкӗсене алла илсе 8000 ытла ҫын стройпа утса тухрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта, Хӗрлӗ Чутай, Канаш, Вӑрнар, Улатӑр районӗсенче уяври лару-тӑрупа наци телевиденийӗн эфирӗнче тепӗр хутчен паллаштарчӗҫ. Кам ӑна пӑхса ӗлкӗреймен, ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ирхине 9 сехетре тепӗр хутчен курма пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Раҫҫейре пурӑнакан мӗнпур район, хула чыслӑн уявларӗ. Чӑваш Енре те 500 ытла мероприяти иртнӗ ҫак паллӑ куна халалласа. Акӑ, калӑпӑр, Анне палӑкӗ патӗнче ҫак кунсенче митинг-концерт иртрӗ. Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ патӗнче вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнчӗҫ. Унтан ӗмӗрлӗх сӳнми ҫулӑма ҫар машинипе Шупашкарти тӗп урамсем тӑрӑх Анне монуменчӗ патне илсе ҫитерсе ҫулӑм чашӑкне ҫутрӗҫ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене Аслӑ Ҫӗнтерӳпе саламларӗ, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ халӑх пӗрлӗхӗ, хӑюлӑхпа паттӑрлӑхӗ пулнине палӑртрӗ. Тухса калаҫакансем хушшинче Ҫветтуй Татьян чиркӗвӗн протоиерейӗ Николай, Чӑваш Республикинчи мӑсӑльмансен представителӗ Мансур Хазарат Хабулов, Шупашкар хулинчи еврейсен общинин ертӳҫи Иосиф Винокур пулчӗҫ. Митинг халӑх артисчӗ Вера Кузьмина каланӑ реквиемпа вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи халӑх асӗнчен нихӑҫан та тухас ҫук. Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсенче паттӑрлӑх урокӗсем иртрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва аслӑ шкулсенче вӗренекен студентсем йӗркелерӗҫ. Хуламӑрти 14-мӗш кадет шкулӗнчи урокра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ҫырнӑ виҫкӗтеслӗ ҫырусем. Вӗсем килтисене савӑнтарнӑ та, ҫав хушӑрах хурлантарнӑ та. Ҫак ҫырусене салтакӑн кил-йышӗ хаклӑ тупра вырӑнне хурса упранӑ, темиҫе хут та тытса вуланӑ. Нумайӑшӗ шанчӑкне фронтран килнӗ ҫырусемпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем салтак ҫемйине вӑй-хал парса тӑнӑ. Сарӑхнӑ ҫырусене ачисене, каярахпа мӑнукӗсене вулаттарнӑ. Шкул ачисен вӗренӳ кунӗ паян паттӑрлӑх урокӗнчен пуҫланчӗ. Вӗсем виҫкӗтеслӗ ҫырусем шӑрҫаларӗҫ. Шурӑ хут ҫине ачасем тӑнӑҫ тӳпе парнеленӗ ветерансене тав туса ӑшӑ сӑмахсем ҫырчӗҫ. Виҫкӗтеслӗ ҫырусене шкул ачисем Ҫӗнтерӳ кунӗнче парадра валеҫсе тухӗҫ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем те аслашшӗсен, кукашшӗсен, куккӑшӗсен, пиччӗшӗсен вӑрҫӑри кун-ҫулӗ пирки, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе паттӑррӑн ҫапӑҫнине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пире вӑрҫӑ кирлӗ мар теҫҫӗ пӗчӗкскерсем. Ҫак сӑмахсене стена хаҫачӗ ҫинчи ӳкерчӗк те ҫирӗплетет. Патриот темипе, паллах, эпир питӗ пысӑк ӗҫсем урокра та питӗ нумай калаҫатпӑр. Вӑрҫӑпа хамӑр класпа эпир музейра та пултӑмӑр, ветерансемпе тӗлпулу ирттертӗмӗр. Ҫакӑ тӗлпулу ачасемшӗн питӗ. пархатарлӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫамрӑксене паллах вӗрентмелле. Эпир ӑна шкул класа кӗрсессӗнех паянхи кунпа кӑна мар малтанах калаҫма пуҫланӑ. Мӗн тесессӗн вӗсем ҫак тема вӑл кӗнекесем ҫинче, учебниксем ҫинче те пур. Учебникра та кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑн пирки те уҫӑ уроксем ҫак темӑпа патӑмӑр эпир. Ачасем, паллах, историне пӗлмелле, вӗсем чӑнлӑха ҫак чӑн-чӑн пулса иртнине вӗсем пӗлмелле, асра тытмалла. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тискер кунӗсенче салтаксем ҫӗнтерӗве юнпа, тарпа туптанӑ. Ҫав вӑхӑтрах тылра юлнисем вӗсене пур енлӗн пулӑшнӑ. Пӗр тӗпренчӗк ӑша ямасӑр пурӑннӑ кунсем те пулнӑ. Ҫак куҫҫульлентерекен сӑмахсене ачасем хӑйсен сочиненийӗсенче шӑрҫаланӑ. Раҫҫейре иртнӗ Ҫӗнтерӳ еткерҫисем сочинени конкурсӗнче кадетсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Паян вӗсене волонтерсем Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Шупашкар ҫамрӑкӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут «Ҫӗнтерӳ театрӗ» конкурсра пултарулӑхне кӑтартма пултарчӗҫ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран вӑрҫа халалланӑ хайлавсен сыпӑкӗсене кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑк ӑру вӑрҫӑ ҫинчен нумайрах пӗлсе пырать, паттӑрсене манмасть. Ҫак шухӑша ҫирӗплетсе кӑҫал пӗрремӗш хут Ҫӗнтерӳ театрне йӗркеленӗ. Финалта тӳресем уйӑрса илнӗ чи пултаруллӑ шкул ачисем, аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекенсем, Ҫеҫпӗл Мишшин ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем пурте пӗр шайра сцена ҫинче. Ҫамрӑксене ҫӗршыв уявне, ҫӗршыв пурнӑҫне, кулленхи пурнӑҫне, идеологиллӗ пурнӑҫне ҫыхӑнтарни, вӗсемпе пӗрле пулни вӑл питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Тӑван ҫӗршыва юратни, тӑван ҫӗре юратни кирлех. Мӗншӗн тесен ҫав юратусӑр, юрату туйӑмӗсӗр, эс тӑван ҫӗре юратнин туйӑмӗсӗр, эс театрта е сӑвӑ та ҫырма пултараймастӑн, пьеса та ҫырма пултараймастӑн, театрта та ӗҫлеме пултараймастӑн. Санӑн пурпӗрех вӑл чӗлхепе ҫыхӑннӑ. Конкурса Хусанкай ячӗллӗ вырӑс халӑх театрӗ Борис Васильевӑн «А зори здесь тихие» сыпӑкпа пуҫларӗ. Нумаях пулмасть ҫамрӑк артистсем ӑна пӗрремӗш хут халӑха кӑтартнӑ. Эп «А зори здесь тихие» постановкӑра четвертака вылятӑп. Самый пӗчӗк героя. Мана питӗ килӗшет ку сценар. Мана валли вӑл эп хама унта тупнӑ тесе шутлатӑп вӑл постановкӑра. Яш-кӗрӗм сцена ҫине хӑй шутласа ҫырнӑ постановкӑсем те кӑтартрӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче вӗренекенсем Ленинградри блокада вӑхӑтӗнчи хӗр ачан кунчӑкӗнче ҫырса пынӑ шухӑшсене сӑнласа панӑ. Тӗп шухӑшӗ пулнӑ япаласене манмалла марри пирки, ваттисен хисеплеме пирки аса илтерет. Ҫамрӑксем ҫак вӑхӑта манса пыни хӳрхентерет те ҫавӑн пирки пирӗн постановка аса илтерес пирки шанатпӑр. Хула администрацийӗ ҫакӑн пек кӑсӑклӑ конкурса кашни ҫул ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Ҫӗнтерӳ кунне чысласа машинӑпа ҫӳрекенсем авточупава тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳ паллисемпе илемлетнӗ 30 машина ытла Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа хула тӑрӑх ҫаврӑнса тухрӗҫ. Авточупу маршручӗпе машинӑсем колоннӑпа Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа Мускав проспекчӗпе Шупашкара 500 ҫул паркӗ урлӑ Раҫҫа ҫити. Унтан Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗпе, хулари тӗп урамӗсемпе, Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе каялла ҫаврӑнса ҫитрӗҫ. Ҫамрӑксене пурне те тата пӗтӗм тӗнчене каласа памалла, что Ҫӗнтерӳ кунӗ, Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗншӗн питӗ хаваслӑ праҫник. Эпир кашни ҫул ҫавӑн пек машинсемпе чупмалли йӗрке туса хунӑ. Эпир кашни ҫул тӑватпӑр. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен хальччен Кун пеккисем пулман. 70 ҫул вӑл питӗ паллӑ ҫул, юбилей. Пирӗн ҫакна лайӑх паллӑ тумалла. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кашни водитель хӑйӗн машинине Ҫӗнтерӳ кӑвакарчӑнӗсемпе, Георгий хӑйӑвӗпе, ялавсемпе тата Ҫӗнтерӗве мухтанӑ сӑмахсем ҫырнӑ хутсемпе капӑрлатнӑ. Хӑшӗ-пӗри интереслӗ костюмсем те хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Ҫӗнтерӳ кунне 1980-мӗш ҫулччен мӗнле уявланӑ? Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монументне мӗншӗн чӑнкӑ ҫыран хӗррине вырнаҫтарнӑ? Палӑка тунӑ чухне хӗрарӑм сӑнарне кам калӑпланӑ тата ӑна йӗркелесе вырнаҫтарма камсем хутшӑннӑ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи хулари госпитальсенче йывӑр сурансене пула вилнӗ ҫар ҫыннисене пытарнӑ тӑванла масар ҫинчи палӑк умӗнчи ҫулӑма ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫеҫ чӗртеҫҫӗ. Унччен вара вӑл яланах ҫунса тӑнӑ. Ҫакӑнта ӗнтӗ пӗчӗк тӳремре паллӑ мероприятисене йӗркеленӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Вӑрҫӑ ҫулӗсем хыҫҫӑн Ҫӗнтерӳ кунне анлӑ паллӑ туман. 1970-мӗш ҫулсенче вара Ҫӗнтерӳ уявне чаплӑ лару-тӑрура ирттерме тытӑннӑ. Шупашкарта пурӑнакансем вӑрҫӑра паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса палӑк лартма сӗннӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе Мускав скульпторне Давид Народицкие шанса панӑ. Ун эскизӗ тӑрӑх хӗрарӑм аманнӑ салтак умӗнче тайӑнса тӑрать. Мускав скульпторӗ те шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ хӗрарӑм сӑнарӗ ӑна ытларах килӗшнӗ-мӗн. Шупашкартан театр артисчӗ Анфиса Смелова Мускава ҫӳренӗ. Вӑл пӗр эрне ытла мастерскойӗнче чӑваш тумне тӑхӑнса скульптор умӗнче тӑнӑ. Тӑмран тунӑ эскиза йышӑнма Чӑваш Енрен Мускава пысӑк делегаци кайнӑ. Памятник пурне те килӗшнӗ. Уна пӑхсан питӗ вӑйлӑн, вӑйлӑн, лайӑх тӑракан чӗререн тунӑн шутланчӗ. Ҫавӑнпа вара пирӗн делегаци ҫаплах пурте ҫапла шутланӑ пулӗ. Эпир партӑмӑр вара тумала тесе. Пирӗн хыҫҫӑн вара вӗсем уна Ленинграда илсе кайса уна отливать тумалла пулнӑ Ленинградра. Вара унтан унта кунта илсе килмелле пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра вара кунта даже питӗ ӗҫсем нумай пулнӑ. Песокне те турттармалла пулнӑ машинӑсемпе питӗ нумай кунта тысячимех, наверное, тоннӑсем песок пуҫтарнӑ. Памятникне строительсем ку вӑхӑтра тунӑ уже, мӑнне фундаментсене веҫех тума пуҫласа. Фундаментсене тунӑ. Конечно, ӗҫ нумай пулнӑ кунта. Шупашкарти архитекторсен шучӗпе монумента пурте курма пултаракан вырӑна лартмалла. Хулара пурӑнакансене ҫеҫ мар, Атӑл енчен каҫакансене те кӗтсе илтӗр вӑл. Палӑка тата ӗмӗр сӳнми ҫулӑма 1980-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура уҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов. Пулас ӑрусен ирӗклӗхшӗн кӗрешнӗ, пуҫӗсене хунӑ тылра ӗҫленӗ ветерансене хисеплесе Раҫҫейре ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче уяв кунӗ иртет. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Ҫӗнӗ Шупашкарта та ытти хулапа регионти пекех анлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ирхине 9 сехет тӗлне лапамра ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем, шкул ачисемпе студентсем, ӗҫ коллективӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ уява пурӗ 10 000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче таврӑнман салтаксене асӑнса «Вилӗмсӗр полк» акци спутник хулара та иртрӗ. 1200 ҫын фронтра ҫапӑҫнӑ, тылра ӗҫленӗ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса тӑванӗсем хула урамӗсем тӑрӑх утрӗҫ. Сӑмах май, «Вилӗмсӗр полк» акцие Раҫҫейри вун-вун хула йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Израильте, Беларуҫра, Казахстанра та ирттернӗ. Пухӑннисем Мухтав аллейинче вырнаҫнӑ ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ҫӗнтерӳ лапамӗнче парад хыҫҫӑн уяв малалла тӑсӑлчӗ. Унта республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова, хула пуҫлӑхӗ Олег Матвеев, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата ытти сумлӑ ҫынсем ветерансене саламларӗҫ. Вӗсене сывлӑх, телей, вӑрӑм ӗмӗр сунчӗҫ. Малалла уяв концертпа тӑсӑлчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче юрӑ-ташӑ янрарӗ. Каҫхине вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем салют курса савӑнма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене халалласа паттӑрсене ӗмӗрлӗх мухтав палӑк уҫнӑ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, вырӑнти тӳре-шара, ял халӑхӗ, тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем, вӑрҫӑ ачисем хутшӑннӑ. Унтан Михаил Игнатьев ҫӗрулмине мухтав агрофирмӑна ҫитсе курчӗ. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Михаил Афанасьев палӑка пурте кар тӑрса хӑпартнине палӑртрӗ. Ку шухӑш Асанкассинчи Клим Салаевӑн ҫуралнӑ-мӗн. Палӑк умӗнче вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсен ячӗсене ҫырса хунӑ. Пирӗн ялтан вӑрҫа 400 ытла ҫын тухса кайнӑ. Паянхи куна кунта 407 ҫын тӑрать. 222-шӗ вилсе юлнӑ, 185-шӗ таврӑннӑ. Проекта вара Каҫал тӑрӑхӗнчен тухнӑ ҫын, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ архитекторӗ Сергей Лукианов хатӗрленӗ. Михаил Игнатьев ку палӑка уҫни паллӑ пулӑм пулнине палӑртрӗ. Чӑнахах та паянхи кун питӗ паллӑ кун. Чӑваш ниме меслечӗпе Комсомольски районӗнче пурӑнакансем, пирӗн патшалӑх органӗнче ӗҫлекенсем, сирӗн тӑрӑхри депутатсем хӑйсен шухӑшӗсене паянхи кунра эпир куратпӑр, ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ку питӗ вӑйлӑ, сумлӑ, паллӑ пулӑм. Палӑк проекчӗн авторӗ Сергей Лукиянов ӑна ку ӗҫре Расул Гамзатовӑн «Тӑрнасем» юрӑ хавхалантарнине пӗлтерчӗ. Ҫак ӗҫшӗн ӑна республика Пуҫлӑхӗ Тав хучӗпе тата сехетпе чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру хыҫҫӑн Михаил Игнатьев вырӑнта пурӑнакансемпе калаҫрӗ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хуравларӗ. Унтан ҫӗрулмине мухтав агрофирмӑна ҫитсе килчӗ, унти ӗҫпе паллашрӗ. Халӗ хуҫалӑхсенче хӗрсе ӗҫлемелли чи хӗрӳ тапхӑр. Нумайӑшӗ ҫӗрулми лартать. Кам часрах лартса акса хӑварать, вӗсен кӑҫал тухӑҫӗ те ытларах пулать. Мӗншӗн тесессӗн кашни кун паянхи куна уяр, кӑштах сивӗрех пулсассӑн та ҫавна майӑн питӗ нумай нӳрӗк паянхи куна кашни гектартан тухса каять. Ҫавӑн пултӑр тесессӗн вӗсен паянхи куна нӳрӗк сыхласси япалапе ӗҫлесе пырса, энергосберегающий технологисемпе уса курса, ҫакӑн пек вӑйлӑ мӑнаҫлӑ тракторсемпе усӑ курса вӑхӑтра пӗтермелле ҫак ҫурхи ӗҫсене. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗш 23-мӗшӗсенче Шупашкарта кӑҫал саккӑрмӗш хут Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртмелле. Ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланакансем ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл куракана хӑйне хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтермелле. Мосфильм киноконцерн генеральнӑй директорӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Карен Шахназаров кӑҫалхи кинофестиваль президенчӗ. Куракансем яланхи пекех ҫӗнӗ кинофильмсене тӳлевсӗр курма пултараҫҫӗ. Билетсене хулари хуть те хӑш кинотеатр кассинче илме май пур. Кинофестивале хутшӑнакансен йышӗ кашнинчех ӳссе пырать. Жюрие ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмасть. Пурӗ 11 ӗҫ кӑтартма палӑртнӑ. Раҫҫейрен ҫичӗ кинофильм, Финляндирен, Аслӑ Британирен, Казахстанран, Хорватирен, Сербирен, Черногорирен ӗҫсем тӑратнӑ. Пӗлтӗрхи пекех вак халӑхсен фильмӗсен конкурсне ирттерме палӑртнӑ. Пушкӑрт, Тутарстан, Буряти, Якути, Алтай, Чӑваш Ен кинофильмӗсем, вӗсен шучӗ хальлӗхе 13. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.